Hello, agus Sandra Madden. Shofishan da simplí Foirmle an Lionsadóir. Mór an n-úsáid hagann an Fhoirmle seo go háirithe do scátháin agus linsa. Tá trí athróig sa Fhoirmle seo, siad son na litreacha. Tá F sí sin fad fócasach an scátháin nó an linsa. Tá U sin fad an phríochne ón scátháin, agus V is a fad an íomhá ón scátháin. I léará de simplí le scátháin cúsach agus an eas príomha agus na pointí eile tábhachtach P, F agus C de scátháin cúsach déit míist phríochne aimsiú lasmuid sí sin an phríochne agus an fad weithí sin go dtí an scátháin, láir an scátháin is a U. Cruthóg sé sin íomhá a déadach bheith áit den sa, agus an fad weithí sin go dtí an scátháin is a V. Dar nóig an fad fócasach F is éon fad ó F go dtí an scátháin.